¿Sabías que el bruxismo, el problema de mandíbula, está muy relacionado con tu dolor de cuello? Y seguro que si estás aquí es porque tienes tanto problemas de mandíbula, que si bruxismo, que si rechinas los dientes, que si aprietas mucho durante las noches y también tendrás problemas de dolor de cuello. Pues está muy relacionado porque la musculatura que forma parte del cuello implica también a muchas de las musculaturas que está en la parte anterior del cuello, está de aquí, y también en la parte de la mandíbula, que se unen y es un conjunto todo completo. Ahora bien, ¿qué es lo que ocurre? Que pocas veces se sabe realmente qué es primero, si el huevo o la gallina, ¿verdad? Pues en esto pasa lo mismo, no se sabe qué es primero, si primero se ha producido el bruxismo y después el dolor de cuello, o primero a raíz del dolor de cuello se ha producido ese bruxismo, esa molestia, ese desgaste de los dientes. Ahora bien, lo que sí sé es que tratando uno vas a ayudar al otro a estar mejor, y da igual por cuál empieces. Lo que sí es importante es que tengas en cuenta que para muchas veces las soluciones de los bruxistas es poner férula, es alguna operación, que si artrosis, que si cualquier operación que se pueda dar a nivel de la mandíbula, de la articulación temporomandibular, pero ahí hay muy poco que hacer de forma activa, de forma natural, de forma con ejercicio. Ahora bien, en la parte del cuello sí hay mucho que hacer a nivel más natural, que no implique tanto pastillas, que no implique tanto, digamos, tratamientos agresivos, como puede ser alguna operación quirúrgica, o como puede ser una una férula que puede ser también algo más pasivo. Que sí, muchas personas la utilizan y intentan creer que eso les va a dar esa solución, pero muchas veces no es la solución. Ahora bien, ¿qué te invito yo? A que trabajes sobre la musculatura que está en tu cuello. ¿Por qué? Porque esa musculatura, cuando está tensa, cuando está débil, cuando no está haciendo la función que debe hacer, porque no está preparada para hacer lo que tiene que hacer, empieza a producir más dolor de lo normal en toda la zona, tanto del cuello como de la zona de la mandíbula. Entonces, cuando tú trabajas esa parte del cuello que tanto nos limita en el día a día, empieza a verse de forma diferente tanto tu forma de actuar ante las cosas, verás un cambio en tu bruxismo, porque todo eso influye al final, ¿no? Esto es como una polea, y esto lo explico muchas veces a la hora de nuestros hombros, cuando están nuestros hombros. Imagínate que esta parte delantera es nuestra mandíbula y esta parte trasera es nuestro cuello. Aquí en el hombro lo que ocurre es que muchas personas tienen los hombros adelantados. ¿Por qué? Porque el pectoral, que es este músculo de aquí, está muy contraído, está muy tenso. Entonces hace que esto se tire hacia adelante, hace así. ¿Qué pasa? Que esto detrás está debilitado. Cuello está debilitado. Mandíbula, toda la parte anterior está muy tensa. Entonces, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Pues tenemos que relajar. Esto actúa como una polea que cada uno estira, pero cuando uno estira más, pues es lo que ocurre. Entonces aquí ocurre lo mismo. En esta parte del cuello hay que relajar la musculatura, que aquí en el pectoral hay que relajar el pectoral y fortalecer toda la parte posterior. Pero es que no es una o la otra, es que son las dos. Y es el trabajo conjunto lo que mejor funciona. Entonces, por eso, un plan que no sea simplemente, ay, voy a hacer este ejercicio a ver qué tal. No, si es un plan guiado y estructurado y progresivo para poder manejar y mejorar toda la estructura del cuello, es lo que realmente te va a ayudar a encontrarte mejor, a verte mejor, a no tener esos problemas de bruxismo, que todo eso también afecta a dolores de cabeza y mil y una historias más. La mejor solución, o ya no la mejor, sino la más natural, la que más a largo plazo puedes tener un efecto positivo, es fortalecer, es mover y fortalecer la musculatura de tu cuello. Pero eso no implica solo, como te he dicho, trabajar una parte del cuello, sino es trabajarlo todo. Así que espero que te haya servido este vídeo. Si eres una persona bruxista que tiene mucho dolor a la zona de la mandíbula, a la zona del cuello, y eso todo también le produce dolor de cabeza, te invito a que accedas a la carpeta de recursos que tengo debajo en la descripción, y ahí podrás ver algunos ejercicios de dolor de cuello, también una posición más cómoda a la hora de estar delante del ordenador para que no sufra tanto tu dolor de cuello, y también
recibirás más correos informativos sobre cómo mejorar tu dolor de cuello y cómo fortalecerlo. Espero que te haya gustado este vídeo y nos vemos en el próximo.